chini Tripura hasteo jotoni slai breaking news hwnkhe omono je chwng Tripura hasteni Tiprasarok Kokborok kokno bo script bai swinani. Hai da? Hwnkhe ang to tini kaisa telephoning line bo rikha je chwng Tiprasarok Kokborok sanairok Roman script hai khe ba abono chwng o je ABCD je Ingraji okhor baksa abono Roman script hwnkhe ba phatsa bujiya phano wngwi mano. Roman script je chwng Ingraji ABCD swimani, abo baino chini Kokborok kokno swikha hwnkhe porithanibo, swithanibo jotto jagano chwng easy khai swibo mano, poribo mano, hwnkhe pronunciation hai khe uchcharon khaithanibo belai kheno chwng abono easy hai khe kwlai khe chwng poriwi manlaio. Hwnkhe aroni bisingno chini Tiprasarokni bisingno kisa lukurok baksa Devanagari okhor bai swinani muchungjago. Tabuk bortomano Tripura hasteo o Devanagari no rinani wngthung, hai khe ba Devanagari okhor bai swinani wngthung hinwi baksa lukurok Facebook, WhatsApp tei social media o janjani bujimani mote khai post khailai tongo. Hwnkhe ang personally ang niji agibo puila jephuru simi Bidhan Sabha o ang thangkha, puilani salni simino ang chini o Kokborok kokthai no Roman script bai khlainani bagwi Bidhan Sabha o sajak. Tei Bidhan Sabha o bisingo chwng o Kokborok kokno eighth schedule o dawi Roman script bai swinani, obono chwng salaijak. Khe tabuk kok hwnkhe bwswk borok, Tripura hasteni bwswk borok kwbang, hai khe ba Tripura haste Kokborok sanairokni bising bwswk songkha Roman script no chajak, tangwi chajak, aboni kwbangma swngmungrok chwng nukjago. Hwnkhe chini Tiprasarok jekunu Tiprasarokni hamkrai, hai khe ba Tiprasarokni hamnani samungo hwnkhe kebengmung mang chwng nukjagwi phaio tabuk swk jora. Kebeng yaui chini Tiprasarokni hamkrai samung buphuru wng sinai, amo se belai kheno uanamasingcha. Nini Roman script phano wngthung, chini chwng je tabuk 21 tarik December no, 21 tarik December ni hor no chwng Tring hinwi palai laio. Aro bo kebengmung tongo. Khe chwng joto jaga se chini dophani kuchugo kanani, chini dophani hukumu mukumuno mwthangnani samungo joto jaga se kebengmung phai tongkha hwnkhe chwng bahai khe buini slai kuchugo kai mannai. Ang khe omono koinani muchungo phaidi, Tring phano wngthung, Roman script phano wngthung, chwng joto lukurokno abono support khlailaiwi lukurokni je muchungmani, hai khe ba je lukurok bisi songkha muchungmani, aborokno chwng kebo bada riyaui, kebo kebeng yaui aborokno lairi rohorkhe tamo problem tongba? Khe tini kubuni dopharokno dus rinani omo hai poristiti kwrwi. Karon o jaga kubuni dophani borokrok kebengmung wngwi bachajakya. chini Tiprasa dophani borok, Kokborok sanairokno o Devanagorino sorkari bhasha, hai khe sorkari script wngwi Roman script danani wngthung, amo hai khe dabi khailai tongo. Aboni uklogo tamo karon tong, abole ang buji mangraliya. Chwng sudu politics, hai khe rajniti no hamjak laiwi dophani hamkrai samungo khe yapri sei maya hwnkhe chini thinang belai kheno kosto wngnai, hai khe ba chini thinang belai kheno sitra wngnai. Karon chini hukumu mukumu haino se kwmai tongo. Chini hukumu mukumu haino se bui bai swkwmajagwi tongo. Aroni bising se chwng chini hukumu mukumuno swkwmani logi logi chini je Kokborok bai je chwng Roman script bai swinani, Tring rokno chwng palailainani, amorokno porjonto chini dophani bisingono chwng kebengmung wngwi achaijak. Khe chwng bahai khaile chini dophano chwng kuchugo twlang thani, hai khe ba chwng chini dophano buini dopha bai baksa compete, hai khe ba competition khlai mannai. Khe abono belai kheno uanaui no tini somoi kesepni bisingtwi phano live o phaiya hin tongma phano ma phaikha. Hwnkhe tabuk kok hwnkhe amono je chwng nogo achugwi comment swima bai, nogo achugwi kwbangma kok banglaiyaui je je lukurok Roman script no hamjago, chini Kokborok kokno Ingraji bai swinani muchungjago. Borok jotono lamao nongkhorwi chwng chini khorangno ma tisanai. Tamni bagwi chwng Roman script nang hinmale, naidi, o swngcharo, o prithibio je je desh, je je country rok developed country, naidi nini England hindi, nini America hindi, borok bebakno nijini script tongphano borok Roman script no sai naharkha, hai khe ba Roman script no borok adapt khlaikha, naharkha. Tamni bagwi hinkhe o je Roman script, Ingraji okhor je ABCD, amo bai chwng worldwide samung khlai mano. O okhorno, o Roman script no sara prithibi o nini office, adalot, school, college, hospital, doctor prescribe khlaithani, advocate rok office o je language use khaithani, High Court o, Supreme Court o, bebak jagao no o hayungo, o prithibi o, o Roman script no bui use khailai tongo. Hwnkhe omo hai developed country, hai khe ba unnoto desh rok se bongni nijini sak sakni script tong phano Roman script hai khe bo Ingraji okhorno naharwi swiwi tongwi mano hwnkhe chini le tam problem tong ba? Tongwi no mano chini bo Kokborokni alada script tongna, karon chwng kunu kunu jagao chwng nukjakha laibuma o chini Kokborokni bo Roman hai script haino chini Kokborokni bo script tongo hinwi ang sai mano. Phiyaba chwng tabuk kwtal khai chini o script no chwng jodi officially chwng High Court, Supreme Court, hai khe ba office rogo chwng abono kwtal khai swilainani thangkha hwnkhe bobo hai wngnai, abo norok lukurok bo uansugwi mano, abo bahai wngnai, bahai khlai wngnai, bumtwi khlai wngnai, abo norok bo sawi mano. Hwnkhe chwng chini Kokborokno phologwi tlang thani chini school o porwi tongnai, college o porwi tongnai, university porwi tongnai, doctor, engineer, advocate tei kwbangma professional course o je porwi tongnai rok, kwbangma kaham kaham university porwi tongnai rok, bebakno chini Kokborokno Roman script bai swino borokni marks rok kaham manwi tongo, abo chwng nugwi tongo. Khe tini chwng tamni bagwi le o Devanagari no hamjago hinwi tabuk kwtal khe chwng jodi Devanagari chini sakao box hinwi rijak kha hwnkhe chini Tiprasa rok bomo hai obostha o thang sogwi nai, abo norok kaham bujio. Haini bagwi chwng nukha laithangnai sal rogo, hoito chwng aphuru cherai wngwi mano je Samacharan Tripura ni committee bo nukha, Kumud Kundu Chaudhary ni committee bo nukha. Ni paithago Pabitra Sarkar no chairman khlaiwi o Kokborok script ni bepar no naikolnani bagwi yapharjak kha. A jaga khoroktham kaitham kaitham je report kaisa bhasha commission no twi je report nukjakmani script ni beparo, a jaga Roman script mangsi chini Tiprasa lukurok hamjago hinwi a report o nongkhorkha. Phiyaba tini swk jora twi a report rok publication hai khe phunukjakliya. Hwnkhe a report saimantok twi phano chwng Bidhan Sabha o bo chwng a report rokno pass khlaijak, hai khe phunukjak, yapharjak. Hwnkhe tini politics no, rajniti no torjak lai mangno joto omo hai khe chini laibuma no khe hwiwi tonani mang chaitokmani chwng nukmani tabukbo nugwi tongo. Hwnkhe omo political bepar simiya, o jaga rajniti khlainai simiya, joto porwi tongnai, porinai, porinaijwk, youth, sikla sikli, samung tang chanai, sebok khlainai, okra chakra, cherai khonai, bebak Tiprasarokno chwng o chini script ni beparo chwng lamao nongkhorthai, chwng nogo simi achugwi comments khlaiyawi phaidi, chwng joto pal khai chini o kok, chini khorangno chwng government thani ma khnarinai. Tei je je lukurok tabuk Devanagari, Devanagari hinwi chirikhok tongnai, hai khe ba social media o simi phaiwi politics no torjagwi jodi amtwi khlai tongkha hwnkhe, na borokno bo chwng hamya hinya, chwng borokno bo ma bujoknai. Chwng nukha kwbangma educated borokrok kwbangma babe describe hai khe ba bekha hai khe ba sanani chaitogo je Devanagari khlaikha hwnkhe chini tamo tamo subida wng, Devanagari chini bubagrani amalni simino Devanagari no chwng use khlaijago, amtwi hairok. Devanagari bai swikha hwnkhe chini Kokborok ni pronunciation hai khe uchcharon abo kaham tei srai srai wngo. Omo hairok kwbangma bekha. Nwng amtwi hai khe interpretation khailainani hwnkhe hai khe ba kokno sukrubui kwbangma bedek khlai sanani hwnkhe to tei thakplaiya. Hwnkhe o jaga acceptance, chwng bomono grohon khainai, chwng bomono naharnai, chwng je borok kwbang je manwino gosio, abonono chwng naharkha hwnkhe tam problem tongba. Hwnkhe abono phaidi chwng o beparo, o script ni beparo chwng kok banglaiyawi joto lukurok thansa khai chwng chini je Roman script no je hamjakmani, a Roman script no wngthung, a Roman script baino chwng swinani wngthung, porinani wngthung, amono chwng naio. Ar jara Devanagari hamjaknairok, je je advocate phano wngthung, engineer phano wngthung, doctor phano wngthung, university porai tongnai phano wngthung, bo jodino Devanagari no hamjagwi tongo hwnkhe Devanagari bai bo swi tongthung, bini nukhungni borok bini jodi bwsa tongkhai, bini bwsano bo Devanagari baino joto phwrwngthung, porithung. Chwng koinani muchungo je omo hai khe chwng dophano oroi poroi tei khlai yaui, at least o bepar rokno, o bisoi rokno chwng khuk baksa yapri thansa khe chwng yapri barlai khaino chwng buini dophani kok bai baksa chini Kokborok bo chwng development khaitani computer o, university o, school o, college o tei kwbangma court o, Supreme Court o, High Court o chini je Kokborok Roman script omorokno chwng use khlai mannai. Je jaga Tripura rajyo o Kokborok wngkha chini government language hinwi chwng swikriti manjak, abo jotono sai mano. Hwnkhe chwng o chini Kokborok jehetu government language, sorkari bhasha ba chwng koi bwlai hai khe application swithani rogo chwng Roman script bai no chwng oborokno swiwi phaidi, chwng abono no swilainai, porilainai, Kokborokno chwng teibo kuchuk saka tisalainai. Chini Kokborok subject je MA choloi tongo, tabuk chwng PhD bo khlainani dige thangwi tongo university o, abo chwng sawi mano. Khe borok bo jotono Roman script baino swiwi tongo. Khe phaidi kok banglaiyaui o chini script ni bepar rokno chwng aswk kok banglaiyaui chwng jotono kok baksa khai chini Kokborokno pholok laianw. Amswkno ang Tripura ni Tiprasa rokno, rangchakni lukurokno koinani muchungo. Chwng je kunu samung thansa khai khlai mankha hwnkhe chini a samung success wngo tei o samungni phol daktino chwng mannai. Khe phaidi ani sak bo aswk perfectly hamsukya kho je ani live nai tongnai joto lukurokno ani khakchangma tei hambai yapharo. Norok jotono kaham kwrwng tongdi. Tabuk maising phai tongo, sachwlang paikha, sachwlang pai maising sal phai tongo. Jotono kisa misa kongrai rok wnglainai. Nogo kaham khe mask rok thuplai chwng bazar rogo, hai khe hati rogo thanglaidi. Hwnkhe jotono kaham kwrwng tongdi hinwi no ang jotono no haino hai tei waisa pai phlaiya hambai yapharwi ang ni norokni thani je koimani orono pairi sinai. Jotono no hambai, khulumbai kha.